أشهد أن محمدا رسول الله. 16-абилеб хӀадис, жамагӀатан как биналъул хӀакъалъулъ бугеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, анкьго чи вугила Аллагьасул гӀаршалда рагӀад жидее бугел къиямасеб къоялъ, гьеб гурун батӀи рагӀад гьечӀеб къоялъ. Цинги гьезда гьоркьосан рехсолев вуго чи жиндир ракӀ машкӀидалда хурхун бугеб. Ай гъоси гъоб гъудагӀан бокьун гъо машкӀид, гъове хьвадиял тӀадчӀей гьабураб мехалъ гъо бокьиларищ гъоси? Цинги живго къватӀив вугонаниги, ракӀ кидадай какде инайилаги абун гъоба хурхун бугеб. Имам Нававияс абулеб буго гъоб рагӀадила абураб жоялъул магӀнаха, гъоб гӀаршалъул рагӀадила абураб жоялъул магӀна, батӀи-батӀияб шархӀ гьабулеб буго гъолъул. Къиямасеб къоялъ бугеб захӀмалъиялдасан Аллагьасул хасаб, цинги рахӀматалда гъоркь вукӀин вугила цо. Цойги алжаналда бугеб нигӀматалда вугев чи вугила гъойила абураб жоха, гъодинаб нигӀмат щолила гъосила абураб жо. Цойги рагӀадила абураб магӀнаги ха гъо къиямасеб къоялъ гъо чагӀазда тӀаде, кинаниги гӀадамазда тӀаде бакъ бачӀун гьан багӀариялда къварилъиялда вугеб мехалъ гъо рагӀадуда, цин гьогьомида лабухъего вукӀин. Бищун цинги мустахӀикъаб тафсир гъолъие бугила абулеб бугоха. Аллагьасул хасаб рахӀматалда гъоркь, цинги бербагьиялда гъоркь вугев чийила абураб жо.